ओके फॉरेस्ट along DCRF DC Council Reserve Forest so posi nilitum Karbelo Autonomous Council pen nilitum chingwai lo daking lo sutum sikituang se agling tum sikituang se lasi Forest Protection Ekating pen nilitum di reserve kuri pen longle pota ki pikonjia phan inglong sutum phan anu tina lenga tumphan ki duvega tubang putum phan longle pota ki piponjia khali tum sayang deng klempon bomlo lapen la so sayang deng kapichun je phan ningkani siang dong niri ladak anam diplong gitu an arlenga tuma phan mate inglong sotum phan longle pota ki piponjia je phan niri lamchak pilo lapen pita piponjia